Garo Hills-o nokjam gimagipa nokdangrangna dakchakaniko on·na man·ja ine Barnard matnangata. North Garo Hills-o cha·ani baksa bisi cha·man·gipani bidingo sandiokna a·bachengata. Meghalayao cement kulina karkanako kulidapaniko HITO jegalata. Da·o tabatee koborrangko jojo parakatgen. Batanggimin sal somoirango Garo Hills-o dontonggija mikkarang wanganichi, a·rang be·anio chirang banani nokjamrangko aro ma·mate gamjinrangko matna nanggipa bang·a nokdangrangna sorkarini gita on·enggipa tangka paisarangko man·tokkujaenga ine MDC Turiani BJP President koborna matnangataha. Marakni koborna parakatani gitade bang·a nokdangrangon PMAY-ni gita nokrangko ration card-rangko man·tokkujaenga aro ian Garo Hills-ni manderang namen jajin ong·enga. Beneficiary namgniko man·enggipa manderangni account-rango sorkari Aadhaar card gita paisarangko man·a gisik nangjachim. Aro chi bananirango nangchakaniko man·gipa bang·a manderangna tangka paisani gita dakchakanirangko sokatjaenga. Mitam officer-rangni on·gipa form-rango Aadhaar aro bank account-rangni gimin gapatna mamung cholrang dongjaani a·sel bang·a nokdangrangni namgniko man·jaenga ine bebe ra·a. Uni giminsa officer-rangni kamko altubatna gita anga nangchakegipa man·gipa nokdangrangni bidingo chu·gimikko ma·sina man·a gita dingtangmancha cholko ra·gataha. Aro iano pangsa ge·sa nangchakeko man·gipa nokni manderangna gapattokenga ine Turia MDC talatangaha. Manderangni gapilgipa lekkarangko bakan Chief Minister-na on·atgen ineba parakskaha. A·dokrangna on·enggipa Prime Minister Relief Fund-ni bidingo tangka paisani gita dakchakaniko man·a gita manderang nangtokachim. Indiba Meghalaya a·dokode manderangni iani gimin mamung nanganirangko man·jaenga. Disaster management-ni bidingo talataniko on·angengon RTI-na mamung talataniko on·na man·jachim. Chi bananichini neng·aniko man·enggipa nokdangrangna ma·mongni BJP sorkarisa tangka paisako on·atenga ine janabatskaengon batanggimin somoirango South Garo Hills aro gipin a·jarango chi bananirangchi neng·aniko man·enggipa nokdangrangna aro ia manderang maini a·sel tangka paisachi gita dakchakaniko man·jaenga ine BJP-ni State President koborna sing·doataha. Meghalaya a·dokni East Jaintia Hills a·jao cement karkana kulidapna miksonganiko HITO-ni gita chong·motan Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization jegalatenba re·baenggipa October-ni 11 tariko Meghalaya State Pollution Control Board-ni gita ong·atna singgipa public hearing-ko ong·atjachina dabiangskaha. Koborko man·soani gitade, Megatop Cement Private Limited East Jaintia Hills a·jani Norpo Integrated Cement Plant-ko kulina man·chini gimin ia jolo songring manderang baksa aganchina public hearing-ko October-ni 10 tariko ong·atskaenga. Ia jolrango gipin biaprangoni manderangsa karkanarangko kuligenchim ong·ode, ian joltangni manderangna gimaani ong·skagen. Aro dingtang dingtang kattarangko a·jani Deputy Commissioner sedoatskaengon, Sibanand-na badita sedoatengon, gipin biaprangoni company-rang a·doko cement karkana kulinganiara mikkangchi a·jao manderangna chadamberang gimaani ong·skagen. Ia biapo dingtangmancha ong·talaigipa cement karkana dongjachim, ian samtangtango ong·talaigiparangna manderangna nangchenge ra·baskaenga. Ia cement karkanako kuligiparangna joltangni manderang bate gipin biaprangoni manderangsa bang·bate kamrangko ka·e cha·na chol ong·aengani gimin ia jolni manderangde maming nanggniko man·jaenga. Bilsirang re·angroroengon china dilani, buring bolgrimrangni porong ong·ani, chi moila ong·ani, sabisi sakgnirangchi batrigrikani dingtangani batrong nikna man·skaenga. Ian dakgipa neng·nikanirangko namatani palsa Megatop Cement Private Limited cement karkana kulina miksonganiko chu·sokatna officer-rang public hearing-ko ong·atskana manchinga. Aiba chinga iakon rakin jegalenga. Ia public hearing-ko ong·atjachina chinga sorkariko didienga ineba koborna parakatskaha. Adita salrang skangsan North Garo Hills a·jani a·dokgre songo brine tarigipa chanako cha·e sak 81-ni gita manderang saaniko man·na nangahani gimin North Garo Hills a·jani District Administration iani a·selo sandiokna a·bachengataha. Koborko man·soani gitade adita salrang skangsan a·dokgre songni Chenanggre Stadium-o robol kal·ako nina re·anggipa manderang ua biapo brine tarigipa chanako bree cha·ani a·sel ua bang·a manderang biapon saaniko man·na a·bachengtokahachim. Ia chanako cha·e saa man·gipa manderangko ta·raken sana gita a·dokgre PHC-ona ra·angaha. Indiba uamangni sakdokde obosta namjabatani gimin nambate saaniko dakna gita Guwahati Goalpara-ona rimangskaha. Indake ong·engon ia cha·aniko cha·e saa man·gipa manderang pilakan da·o kena nangaoni jokaha ine Medical Department-oni koborko on·ataha. Aro manderangni cha·e saa man·gipa cha·anikoba name porika ra·e nina Shillongni songjinmani laboratory-ona watataha ine koborna parakataha. Koborko on·ani gita ini bidingo inquiry dakani report-ko laboratory porika ra·ani report-sa da·o dipet officer-rang sing·kuenga. Da·alsan donggimin koborrang matchotaha, sakantiko mitela.